Til að búa til animation án kubb, þá erum við kubbin valinn hérna og fyrir mig í Window, Animation, Animation, þá poppar svona upp og við getum dregið þetta hérna, þetta sé einhvers þar hérna. Þá smellum við hérna á Create og gefum þessu eitthvað nafn. Kubbur Reifing, þið ráðu hvað þetta heitir. Síðan smelli hérna á hennar record nap og lítur þetta svona út, hérna er tímalínan, hann er hérna 0 sekundur, hérna þá 0,1 sekunda og svo framvegis og ég get scrollað á hjólinu, músahjólinu og þá get ég zoomað henni út. Þannig að ég ætla bara að byrja því að hreyfa hennar kaup aðeins og þá kemur hérna inn staðsynning hans. Þannig að ég get gert núna, núna get ég farið kannski á 0,2 sekundur og ég get tekið hennar kaup og ég get fært hann til og þá sjáum við að þá komi upp svona tveir punktar. Ég get síðan farið á 0,4 sekundur og ég get fært hann hingað og ég get líka snúð honum nú til þess að hoppa milli þess að skrifa að þá get ég smelt á hérna og þá sé ég hvernig hann breytist og ég get mér þessi ítt á play hérna og sé hvernig hann hreyfist. Nú ef ég vil að hann fari í svona loopu þar að segja hann fari aftur á byrjunritin og fer ég búin að stopp þá get ég smelt hérna á punktana hérna í byrjun og einfaldlega gert Ctrl C og sé hann fari hérna á okkur tíma kannski einu sekundu og gert Ctrl V. Þá er ég að setja sérst upphafs stöðuna og snúningin hérna í lokin þannig að hann mun enda á samastað að byrjar og ég vítu play að þá sé ég hvernig það virkar. Ég get líka ég get líka fara hérna í til dæmis að þetta skref og ég get líka hérna skala hlutin til þannig að ég get skala hann svona til þessi íktara og ég get sérna hoppað í þetta hérna skref og skala hann aftur niður. Ég get líka sett inn stöluna hérna einn og hérna get ég sjön hoppað milli og sé hvernig þetta lítur út og sjá alltaf bara í þá play. Þetta er kannski aðeins mikið hraði en þið sjáuð hvernig þetta virkar.